Aditi Patil. Today I am going to tell one of the sacred devotional prayer, that is Darshan Path. Darshanam Deva Devasya, Darshanam Papanashanam, Darshanam Swarga Sopanam, Darshanam Moksha Sadhanam, Darshanena Jinendranam, Sadhuna Vandanem cha, Nachiram Tishtate Pavam, Chidraste Yutodakam, Pitaraga Drushta, Padmaraga Samaprabham, Naike Janma Kritam Papa, Darshanena Vinashyati, Darshanam Jnasuryasya, Samsaradvantanashanam, Bodhanam Chittapadmasya, Samsartha Prakashanam, Darshanam Chandrasya, Sadmamrita Varshanam, Janmadaha Vinashaya, Vardhanam Sukhavaride, Jivadi Tattvapati Darshakaya, Sammatva Mukhyashraya, Karunashraya Prashantarupaya.